Na seumangat, ya? Na seumangat? Umi na seumangat? Kakak na seumangat? Aneuk dara? Nyang penting beuseumangat aneuk dara lé. Ho nyan. Nyang na seumangat lé. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma lé jih na deuh salam. Iyup meulasah nyan aneuk dara thon 80 pun aneuk dara. Luar biasa. Cuma lé jih na deuh salam, ladies. Na deuh salam. Malam nyoe roh ulôn sigoe keunoe kon bèk neumén HP beuh. Neukalon ateueh lôn. Padahai jeuem sagai nyan ka lôn woe lom. Sigoe teuk nyoe sebagai peunyemangat geutanyoe dan nyoe meurupakan keubeureukah nyang phon lôn troh keu Langsa Barat. Baroesa lé Langsa Timu cit. Na Langsa Timu inoe? Alhamdulillah na. Dayah Madinatud Diniyah. Nyoe Darul Kamil kan? Alhamdulillah. Jadi sigoe teuk adik-adik mandum beuraya nusrah. Beumagam tu beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kurang seumangat. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahil qail fil kitabil aziz. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وجنوده وأنصاره من هذا إلى يوم الميعاد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Amin. Segenap lapisan dan garisan pujoe beserta syukur, marilah sama-sama geutanyoe panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah tanpa geutanyoe sadari, Abu Meutuah, tanpa geutanyoe minta, Umi Meutuah, alhamdulillah dan wa syukurillah, Geutanyoe sama-sama malam nyoe ka neubi keuseumpatan dan keuseuhatan. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, Umi. Jilbab kurung mandum sang Umi dah. Jilbab kleu mandum. Apa? Biasa jih meunyoe jilbab Paris nyan, saudara. Umi, hai, na peureulée keuseuhatan? Na peureulée keuseuhatan? Ilôn teungku hana peureulée keuseuhatan, péng. Na ureuëng keu lagée nyan? Na? Hana. Keuseuhatan dan keuseumpatan nyoe kheueh nyang Allah curahkan bak malam nyoe tanpa geutanyoe meulakée. Keu hana neumeulakée malam nyoe, "Ya Allah, neubi keuseuhatan dan keuseumpatan keu lôn keuneuk jak deungoe ceuramah malam singoh peunutup, nyoe peunutupan nyoe acara, oh, maulid." Peserta na lomba inoe. Na peunutupan lomba maksud jih. Maka peunutupan balée. Ilôn galak that laju peunutupan balée. Nyoe tatôb mandum balée bèk tajak meusidroe balée. Nya, kon nyoe peunutupan acara geukheun. Keu hana neulakée droe bak saji, "Ya Allah, neubi lôn beuna keuseuhatan malam singoh untuk lôn jak langkah keunoe." Na acara gak peugöt pembagian hadiah beserta tausiah Teungku Muslim Yusfa. Hana talakée, tapi Allah Taala geujok. Jadi, tatanyong teuh bak keunan. Nah, na keunan inoe. Nyoe keunan kupakèk nan droe that. Beutôi keunan cit. Na keunan? Na kah? Nah. Na kajak bak maulid eunteuk malam dakwah? Geukheun lé keunan, alah, hai ni meutuwah keuh. Na kani noh? Hana waduh, memang tanyoe nan lagèe nyan, kak nah, kak ni, kak nabon. Memang lagèe nyan nan tanyoe. Nah, na kajak bak dakwah eunteuk malam beserta pembagian hadiah sinyak? Geujaweueb lé kak nah. Hai kak na. Kak ni geutanyong bak kak na. Geujaweueb lé kak na. Alah, hai ni meutuwah beuh. Reuncana seb brat reuncana. Man pakon hana neujak meunyoe reuncana? Kon han lôn jak. Beuklam mantong Pak Wa nyang na di Langsa Timu, ka tamong rumoh sakét keudeh u Banda Aceh, bak rumoh sakét Zulkifli. Oh, Zainal Abidin. Bak Zainal Abidin. Jadi, kon hana lôn jak hai ni meutuwah. Nyoe hase lôn jak. Berarti ureuëng nyan hana keuseumpatan. Pengen-pengen that-that keuneuk jak, keuneuk deungoe dakwah ataupun keuneuk deungoe tausiah. Lagèe Pak Geuchik tausiah nyoe. Nyoe talhat idak Bapak Geuchik, tapakèk jakrong laju dakwah idéh. Nyoe Pak Geuchik. Reh that Pak Geuchik. Nyan hana Pak Geuchik laén lagèe nyan. Ya. Tayue lhat lidak Bapak Geuchik, pakèk jakrong, yue dakwah, yue badai halong. Oh, lé nyan teuma lôn tanyong nyak, ai nyak. Tupi ho? Oh, tupi roh. Oh, tupi nyak. Nyoe neumijak buet, peue neumijak meunoe. Ataupun jak deungoe mantong. Nyang neumijak beuet cit tanyong jaroe. Cit tanyong jaroe neumijak beuet. Radeh nam jaroe pih. Tanyong bèk malèe-malèe, tanyong jak beuet. Alhamdulillah, trang-trang neumijak beuet. Jadi rupa-rupa jih, di kak ni ka hase geujak, geutanyong bak kak nah, kak nah na kajak. Geutanyong bak kak nah, ilôn reuncana brat that reuncana, tapi keu ié hana paih. Wak peungon ayah, nyoe ayah si agam u laôt, bak tarék pukat, aku lanjut ka meukilah keu ié. Ha, berarti gobnyan hana keuseuhatan. keuseumpatan dan keuseuhatan nyang neujok lé Allah Taala, nyoe kheueh nyang tanpa geutanyoe lakée dan tanpa geutanyoe meungadée, sabe tieb uroe dan tieb masa geujok. Maka wajar-wajar dan sangat wajar untuk geutanyoe bersyukur. Adak jih nyoe ban pinah lé, takut kring itu ka hana kudoh cen droe. Wen pakai penutup bari. Anu. Nah, ini mah. Ka. Dan juga Allah Subhanahu wa Taala mantong neusinggah keupada geutanyoe, yaitu rasa cinta. Keusoe rasa cinta? Keusoe? Ah. Keu mama, tolong. Keu ayah, tolong. Ah. Tapi cinta yang hakiki adalah cinta kepada Allah. Tanpa geutanyoe lakée dan tanpa geutanyoe meungadée, Allah Taala mantong geutitipkan rasa cinta kepada Allah, sehingga óh watée na geupeuduek dakwah lagée nyoe, tergugah, terbuka até geutanyoe untuk tasumbangkan. Nyang sumbang eungkôt, sumbang eungkôt, nyang sumbang breueh, sumbang breueh. Óh lheueh nyan teuma nyang sumbang péng, sumbang péng, hana péng teungku, sumbang teunaga. Nyang pokok jih rasa cinta mantong teutanom dalam até. Beutôi? Nyan ban. Dan juga selawat bernadakan salam, marilah sama-sama geutanyoe kirimkan dan juga geutanyoe alamatkan dan geutanyoe doakan, yaitu kepada Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada al sahabat beliau sekalian yang seiring seayun langkah di dalam membantu perjuangannya Rasulullah, di dalam menjaga Rasulullah. Rasulullah bak keuseuhatan agama Islam. Rasulullah óh watée geupleueh, yaitu kotoran nyang na lam ulée manusia, geusucikan até manusia daripada jameun jahiliyah, sehingga beureuséh gleh até geuh daripada jahiliyah, sehingga trok bak masa nyoe geutanyoe mantong tameuiman deungon Allah, tameuiman deungon Allah Taala. Óh watée taingat tapeugah seujarah Nabi ho teuingat. Hai mi, nyoe bék tahu-tahu uroe mulai mi. Óh watée tapeugah seujarah Nabi ho teuingat nyoe. Ha? Ho teuingat droe deungon dara ho teuingat. Droe deungon kalian meukawen. Bék tahu-tahu. Teumpat na lomba meunyoe hana meukawen lom. Lôn deungoe inoe gurée-gurée di sinoe jomblo mandum boh. Apa ada na. Tinggai calling umi tu. Ya, nyoe kiban aneuk miet beu inoe cit. Ya. Betul. Ha, lakée ku ramé lom. Jadi umi watée lôn jak kota Taif umi, yaitu nan teumpat kota Taif. Soe na teumpat kota Taif, ayah na tom jak keudeh kota Taif. Pane kota Medan? Kota Taif nan teumpat? Ah, di Arab. Arab nan teumpat? Arab nan teumpat. Cuman pukoh laôt sagai bacut. Dari Medan langsung ipo keudeh Sri Lanka dan sebagainya, Oman, padub boh negara sagai baru trok keudeh u tanoh su. Jadi, óh watée lôn kalon, kota Taif nyan kota nyang senantiasa dibantai Rasulullah. Óh watée lewat Rasulullah pertama menyebarkan agama di Rom Rasulullah. Bahkan kafé musyrikin, kafé musyrikin, jipeugah bak aneuk nyang manyak-manyak lagée nyoe, "Hai nyak, nyoe meunyoe lewat ureuëng raya panyang putéh nyang ganteng-ganteng nyan, nyoe ka rudah i babah, ka rhom aneuk batée keu jih." Tapi alhamdulillah, dengan berkat kesabaran Rasulullah, sehingga kota Taif jinoe makmur. Mandum ureuëng nyang cukup jahé bak masa nyan, sampai-sampai ipoh Rasulullah, sampai-sampai ilanya Rasulullah, sampai-sampai ék unta nyang na ipeusapat irhom até Rasulullah. Tapi alhamdulillah, dengan berkat yaitu saba Rasulullah bak sampaikan ilmu agama, kota Taif nyan tamong Islam, maka geutanyoe-geutanyoe jinoe watée tajak keudeh, takalon teuhah haba, cukup lagak. Ya, soe nyang ka lheueh jak? Cit neudong keunoe sigoe. Na nyang ka lheueh jak? Hana. Era Umi na pengen jak keudeh? Na? Alhamdulillah, pengen. Kubra pengen. Patadahan pengen. Watée na péng? Watée na péng, nyoe ureueng agam kan, lagée apa nyang geutamah pageue bacut, nyang geutamah dapu bacut. Tapi jatuh apa pih? Oh, hana uku. Hareuet lé. Ka. Perjuangan Rasulullah keuh nyoe nyang geutanyoe ulang kembali tapeugah Rasulullah, tapeugah sejarah Rasulullah, tapeugah yaitu cinta terhadap Nabi kiban, yaitu bahkan nyang pat na pada judul, peue ateueh judul? Judul apa? Kalian baca mandum nyoe? Kalian baca kah? Yaitu untuk bagaimana Rasulullah menyampaikan ilmu agama sehingga troh u pelosok kampung-kampung bak-bak geutanyoe, sehingga semua kalangan manusia nyoe troh, jangankan ke manusia, ke binatang troh. Dan juga kepada al-sahabat beliau sekalian yang senantiasa membantu Rasulullah, yang senantiasa menjaga Rasulullah, dan juga kepada tabi' tabi'in, ulama-ulama mutakaddimin dan juga ulama mutaakhirin serta ulama yang muktabar. Kata-kata ta'zim wal ikraman yang pertama sekali, yang mulia, mudah-mudahan beuneupeumulia lé Allah Taala, kepada umi geutanyoe, Umi Kasum, Umi Kalsum, yang mudah-mudahan beuneubi kepada geuhnyan kekuatan, kesehatan, kesempatan, dan juga beuneubi keberkahan ilmu kepada geuhnyan, dan neubi geuhnyan beusapat ngon ureuëng-ureuëng nyang sadek, yaitu ureuëng-ureuëng nyang benar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Yang mana oleh Ummi taakui han taakui, geuhnyan merupakan salah sidroe ureuëng nyang meujasa di ateueh gampông nyoe. Keu nyoe, keu na geupeugah lé Pak Keuchik nyoe, nyang kheun droe nyang peubeuet aneuëk adalah droeneuh. Tapi bak malam nyoe dan padub-padub thon nyang ka u likot, droeneuh jok aneuëk keunoe. Maka dosa nyang neutanggong lé droeneuh hana neutanggong lé, ka teubleuh beuban tanggongan, yaitu ka neujok keu umi, beserta umi-umi kecil. Artinya gurée-gurée di sinoe nyang membantu umi. Padub droe inoe gurée? Nyang pakai bajée seragam gurée, ya? Ya. Alhamdulillah, ha. Oke, Allah Taala mesti bah doa malam nyoe. Oleh nyan teuma nyang ulôn tuan muliakan, kepada Bapak Presiden gampông, yaitu Bapak Geuchik. Pak Presiden, Pak Geuchik. Hai mu presiden mantong ijak Pak Geuchik ya tanda tangan. Ayo. Banyak lé. Jadi Pak Presiden geujak peugah KTP payah tanda tangan Pak Geuchik. Soe rayeuk? Oh, rayeuk Pak Geuchik. Nyoe bukon? Ah, macam-macam kamu. Jadi rayeuk Pak Geuchik. Jadi kepada Pak Geuchik tameulakée bak Allah Taala beuneubi yaitu kesabaran Pak Geuchik. Memang untuk tajaga masyarakat nyoe daripada han ék jikalon geutanyoe nyan hana cerita. Cuman nyang pangkai geutanyoe nyang geuwasiet lé ureuëng chik sabe-sabe keu saba, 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 saba. Beutôi tapeugah salah bak mata masyarakat, peulom salah. Cit ka meunan. Jangankan tabangun gampông, tabangun dayah mantong ukuran ju ék tiga tu. Reudah nyan. Ha? Reudah nyan. Nyan ijak rimueng mi teupula, dah ipike mi rayeuk. Igeusuk-geusuk keudroe. Igeusuk-geusuk, ipike mie rayeuk, mie jumbo. Hana iteupeue droe lom, maka jih lôn peugah bak ureuëng droe teuh, nyoe aneuëk miet bubena, meunyoe kon ureuëng inong seumeubeuet ngon sang lam sagoe nyan patah hai. Nyoe kamoe-kamoe agam, nyoe reudak-reudak meuseu agam, aneuëk agam seumeubeuet ka. Apa patah nyan? Alah ureuëng inong seumeubeuet cukôp rayeuk saba ka. Hai ureuëng inong pun meusaboh, ka meulapan boh keu bawah. Nyoe tameulakée bak Allah Taala, beuseuhat sabe-sabe peumimpin geutanyoe, yaitu Pak Geuchik. Tameulakée bak Allah Taala beugeutamah rezeki dan juga beugeutamah, yaitu, apa itu? Hana Pak Geuchik, hana keunan. Bahaya that nyan Pak Geuchik. Ha, jeuet tameudoa nyan kan. Iteupeue lé teuh apa yang tak meunasah. Hana Pak Geuchik, beumeutamah keutakwaan kepada Allah Taala. Amin ya rabbal ala. Dan juga yang kamoe muliakan kepada seluruh perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tokoh masyarakat lainnya yang ka berhadir di bak malam yang berbahagia nyoe, ibu PKH yang bagi-bagi bansos ataupun ibu posyandu yang ka meusapat inoe mandum, yang mudah-mudahan beuneubi lé Allah Taala kesabaran dan juga beumeutamah keutakwaan kepada Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Yang terakhir kepada dewan guru yang limong droe nyoe nyang ka geuminat. Mudah-mudahan tameulakée beusaba ureuëng droe. Beuh. Beusaba ban didik aneuëk karena bék neupike péng. Nyoe neupike péng hai neudidik. Hai nyan hai. Nyoe meunyoe karu-karu mandum. Peupo keudeh-keudeh lam puhon. Neuhon ata inoe. Inyoe hana sopan-sopan peugah haba Teungku, man Teungku bèk kata-kata that peugah haba Teungku. Hana. Meunyoe malam nyoe karu lam neuhon kutik. Bèk, teungab. Beuh? Teungab. Oh, yang terakhir, keurak dua ulôn. Yang keuterakhir, kepada seluruh panitia yang ka senantiasa neubantu acara dakwah Islamiyah dalam rangka geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, yang mudah-mudahan bak malam nyoe beuneubi keubeurkahan peujumpaan geutanyoe dunia wal akhirat. Amin ya rabbal ala. Amin ya rabbal alamin. Oke lé. Malam nyoe peue malam manék? Malam Minggu, oh. Upah geupeugah umi malam Minggu. Hana jak sikula teungoh. Nyoe tawoe, boh padub tawoe? Boh padub? Boh padub tawoe? Ha? Jeuet tawoe poh 2? Nyoe serius jeuet woe poh 2? Kiban inan dek, jeuet woe poh 2? Anjir, hana jak sikula teungoh. Nyoe tapeugah bèk lé, droeneuh nyang ka tuha-tuha kan bèk lé nyoe teungoh tamé ngon aneuk miet jih. Mantong watèe moe awai that tamé ngon aneuk miet deh. Nanti watèe ka teungoh nyoe tamé tanyoe teuma. Ha, jadi kiban nyak, tawoe poh 2 jeuet? Jeuet? Ha, jeuet. Poh 2. Hanjeuet? Ka keuh hanjeuet. Ka ilèe mi. Nyoe sama-sama geutanyoe bak malam nyoe tajak keunoe, taduek keunoe bèk tujuan laén. Bèk tujuan nyoe Teungku eunteuk neupeugah Teungku piléh 01 mandum, ataupun piléh 02 mandum, hana piléh malam. Jeuet bèk na teuingat neukeunan, kadang cit nyoe na geuyue undang caleg lom, trok keunoe lom, hana. Jadi seubeuna jih jak bak dakwah nyoe adalah nyang peurtama sekali jak bak majlis taklim, cuma ka geupeugah tenda geuyue duek inan. Dak khôb droe tadakwah, cuma lasah mandum tayue kumpul kan. Cuma nyoe karena ka ramé bacut geupeugah lah di luwa. Nyoe jak bak majlis taklim. Ureuëng nyang jak bak majlis taklim nyoe na lhèe boh macam cara teurimong ileumèe. Nyang peurtama, ureuëng jak bak majlis taklim, nyoe ureuëng óh watèe geudeungoe ceuramah, meunan geudeungoe ceuramah, meunan iteubiet langsong. Nyoe meuneupeurhatikan. Óh watèe geudeungoe dakwah, beubire hakim. Oh, mai hai kukhém meuklam Quran ju. Teukhém geubeubire Quran ju geudeungoe jak bak dakwah. Watèe geuwoe teuk, watèe geutanyoe bak keudè, soe dakwah meuklam. Teungku meuseulaweuet. Malém tadi lôn teupeu, teupeu ma geupeugah haba ukuran jeuet. Putra geupeugah, oh, ma ka teungoh kulé. Ya. Nyan ureuëng jak bak dakwah lagée nyan, ureuëng jak dakwah bak pungo. Contoh jih lagée ureuëng, lagée yaitu jak dakwah tamsilan ié tablée lam ôn leubue. Hai, ureuëng nyang jak bak dakwah tamse tablée teuh ôn leubue, watée tablée ié teuh ôn leubue, ataupun itôh ujeuen simalam dari poh 8 malam sampai suboh, watée itôh ujeuen, kok teuga itôh ujeuen, hana ipirang-pirang. Ban ipirang ujeuen poh 7 beungoh, takalon teuk bak ôn leubue nyan meusineuk hana tinggai lé. Meunan cit ureuëng jak dakwah bak malam nyoe. Geupeugah, kok meurasa meudeungoe dakwah beuklam. Tatanyong teuk, oh, mana kuteupeu lé. Ya, ban nyan ureuëng jak bak dakwah tamsilan ôn leubue. Nyang keudua, ureuëng jak bak dakwah tamsilan gapeue. Kiban tamsilan gapeue, Teungku? Geudeungoe dakwah na, geukhém pih na, geupeu'eu pih nyoe. Jadi, óh watée tapeugah muphom keu nyan. Muphom, óh watée geuwoe pih muphom. Cuma hana treb sai jih. Meunan geudeungoe dakwah, meudua uroe ka tuwoe keulok. Tapeugah haba meukuboh-kuboh di Teungku geupeugah haba ka. Tapi dua uroe keumudian ka tuwoe keulok. Kon nyoe nyak? Kon nyoe? Kon nyoe ilée? Ya, nyoe ka lheueh meulagu ko? Na geuh meulagu nyoe? Soe meulagu nyoe? Soe meulagu nyoe? Na kasidah nyoe? Alhamdulillah, kan ka lheueh kasidah ka? Nyoe bèk na lakée lé kasidah, bak Teungku na kasidah, na kutu'oh meulagu. Ka. Jadi tamsilan gapeue nyan, óh watée tablée ié teuh gapeue, bak gapeue mantong meukumat juem gapeue. Tapi óh watée ipupot lé angén ataupun keunong angén lah, gapeue teuseubut ka tho, hana treb. Dan keu lhée ureuëng jak bak dakwah tamse tanoh. Simalam beungoh itôh ujeuen, tiga sagai itôh ujeuen. Sithon nyang ka u likot khueng. Tapi saboh malam itôh ujeuen, na lah ié watée takueh lam tanoh. Nyan keuh lah ureuëng tamsilan nyang jak bak dakwah lagée tanoh. Óh watée lam sithon ukeue khueng lom, watée takueh lam tanoh mantong tinggai meunan cit. Droe-droe neujak bak dakwah malam nyoe, kadang cit hana teuingat neulheueh that, mubacut mantong. Aja cit. Óh watée tajak thon ukeue lom mantong teuingat ata geupeugah lé Teungku. Nyan, ban nyoe alhamdulillah tameulakée bak Allah Taala, beuseuhat mandum, óh lheueh nyan teuma beuteuingat peue nyang lôn sampaikan bak malam nyoe. Amin ya rabbal alamin. Maka oleh demikian, Umi, Umi, aneuk dara, na deuh ulôn na trang tu? Trang. Trang. Teungku bèk kata-kata that ngon ureueng inong belum. Na trang deh. Na trang. Alhamdulillah. Jadi neupeugah lé Rasulullah, na lhèe boh nyoe lôn peugah, lhèe boh nyoe lôn tron jui lôn bagi hadiah. Lôn nyang bagi. Nyoe neudeungoe beugöt, na lhèe boh macam manusia nyang kata Rasulullah. Salasatun la yadkhulul jannah. Ada tiga macam model manusia yang tidak akan masuk kepada syurganya Allah. Na lhèe boh macam peukara, na lhèe boh macam ureueng umi meutuwah nyang akan seulamat dunia dan akhirat. Dan ureueng tersebut jangankan tamong syeuruga, meubèe syeuruga mantong han geutamong. Toh nyang peurtama? Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Rajulun la yu'addibu ibnahu." Nan teupeue arti? Nan teupeue arti? Hana utanyong baroe, baroe cit mantong gerak ka beuh, peue peugah na. Nan teupeue mi? Rajulun la yu'addibu ibna, nyan walau shalla geupeugah, sekalipun ia salat, walau sama dan sekalipun ia berpuasa, walau hajja dan sekalipun ia berhaji ke Baitullah, la yadkhulul jannah, han akan tamong syeuruga. Nyang peurtama, rajulun la yu'addibu ibnahu, seorang ayah yang tidak memperdulikan terhadap pendidikan anak, seorang suami yang tidak memperdulikan yaitu tentang akhlak dan budi pekerti istrinya, dan seorang ayah yang tidak memperdulikan terhadap akhlak dan budi pekerti anak, nyoe neupeugah lé Rasulullah han akan tamong syeuruga. Ci kalon, ci introspeksi diri meunan. Lôn jinoe peue na ka amanah? Tanyoe sibagai ureuëng chik, meunyoe apabila hana lé lakoe, hai hana lakoe lé, nyang hana lakoe ci kalon keunoe. Nyang gohlom na lakoe, ataupun nyang ditinggai lakoe, ataupun nyang meuninggai lakoe, tanggong jaweueb aneuëk bak geutanyoe, tapi meunyoe mantong na lakoe, tanggong jaweueb teutap lakoe. Man teungku kamoe pisah sagai. Ka. Tanyoe sibagai keupala keuluwarga, tanyoe nyang na peurumoh, rajulun la yu'addibu ibnahu, seorang ayah yang tidak memperdulikan yaitu akhlak dan budi pekerti anak, la yadkhulul jannah, han akan tamong syeuruga. Pakon teungku han tamong syeuruga teungku? Ci tabayangkan uroe nyoe umi. Peue ka lheueh geutanyoe nyang neupeugah lé Rasulullah? Nyoe alhamdulillah meunyoe mantong nyoe mantong mangat tawiet, mantong mangat tapeugah. Kon nyoe? Nyang bai jih bak ipak nyang teungoh jih nyan, nyan mantong mangat tapeugah. Tapi nyang ka SMA, glah sa SMA, glah sa SMP, ya kadang cit di Langsa nyoe kadang cit nyan na nyang keunong sabu-sabu. Glah sa SMA na nyang ka teupeh sabu-sabu. Na toke sabu-sabu lam gampông nyoe bang cit? Hana, alhamdulillah. Ka seulamat gampông. Nyoe meunyoe na toke sabu-sabu nyoe neumat ramé-ramé neupeugah. Bèk sidroe, nyoe sidroe teuk ka lhok penjara, ka ramé-ramé yue neujak. Sabu-sabu penghancur kehidupan anak geutanyoe. Sabu-sabu adalah alat untuk merusak generasi dan juga merusak akal pikiran jih. Man meunyoe hana talét jih, meunyoe hana tapéh jih bak tembok man. Pane puléh teuma. Phon ipeutaba ilèe, cit ka rasa tiga kadang cit mangat. Ipeutaba phon, ahli ipeutaba ka lheueh jih. Nyan tiga, padub bak cit, tiga. Ai droen ka peungalaman teurimong ko. Ai kon peungalaman pih, peungalaman neuteuek meurumpok, ka kasu nyoe ni ka imeuhôi lé Kapolres ni. Imeuhôi lé Kapolsek ka. Iban keuchik, nyoe peue gampông droen, nyoe bak Kapolsek. Ha, jadi urusan ngon bak keuchik, bak keuchik bak dukung. Ya, padub boh am, si am padub, si kopi padub, apa? Habéh keunoe. Ai lôn keunoe cit. Kadang cit beda-beda harga. Kai lé. Maka ayah nyoe meunyoe apabila hana neujaga aneuk, toh bukti na geujaga aneuk, na geujok bak pendidik, mulai manyak phon ka geujok bak pendidikan. Tamat SD, ho taneuk jok? Ho taneuk jok? Bak pasan, meunyoe bagi lôn umi kon, nyang na sikula, nyang na beuet. Ha, ka dua goe. Ka dua goe. Oh, ka 20 pih. Ka, ka ilèe, ka ilèe. Ai nyak. Nyak. Ai nyak. Ai nyak, ka kalon keunoe mandum nyak. Umi na geupeugah undangan ma keuh? Hai. Umi na geupeugah undangan ma keuh? Na geupeugah. Kiban geuamanah lé umi? Hoi. Geuyue jak ma. Na yue jak mandum? Na yue jak mandum? Na yue jak mandum? Nyan mi bukti keuh tanda bahwa droeneuh rasa cinta terhadap pendidikan. Boh tabayangkan umi meutuah. Inoe beuet na beuet malam, ataupun beuet seupôt mantong, ataupun beuet uroe mantong? Malam. Droeneuh umi na tom neujak neudong inoe sigoe-goe, neukalon umi seumeubeuet beserta teungku-teungku nyoe, neukalon na, neukalon na, dong-dong inoe neukalon. Hana kah? Na? Na ilèe. Nyoe kutanyong mandum, oh. Ci jaweueb lé, lagèe tatanyong bak manyèt seungab mandum. Rak nan kiban na neukalon. Idéh peumak-peumak pun aneuk dara idéh. Oh, aneuk dara. Droen ayah hana tom dong keunoe, ayah nak kalon kadang-kadang sigoe-goe kan. Hana tom dong kiban yaitu hék bak tapeubuet aneuk miet. Dub lôn barô lôn jak sigoe kan hana imeum kupée bila kisah mantong. Ulôn nyang ka tiep-tiep uroe sajan, teubucong lôn nyoe cukôp hék manyong. Nyang utakan na isak ka peueh meupeue krek lam punyueng nyoe. Nyoe. Nyan reuda, putri-putri tu. Hai, nyan hai, keunoe keu hai, keunoe keu. Keunoe keu, ya. Keunoe keu. Ha, keunoe keu, duek beugöt. Duek beugöt kubi péng tu. Duek beugöt. Malam nyoe na hadiah dari Teungku Muslim. Soe-soe nyang jeuet jaweueb peurtanyaan nyang tem ék keunoe na péng. Bui Zamzam tajok bupéng. Péng. Ataupun peue tajok HP. Berarti umi kon tanpa geutanyoe sadari aneuk geutanyoe kon terjerumus berarti HP. Nyoe keuh nyang bisa meunahan peundidikan geutanyoe. Taba-taba nyang peurtama peue ié Zamzam, peue péng, peue HP. Berarti HP. Nyoe keuh nyang meurusak generasi geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe, takheun bak nyoe kafé, Yahudi dan Nasrani hana seunang lom nyang hana ancô generasi aneuk Aceh geutanyoe. Tatanyong teuk, Yahudi teuh nyang peuancô aneuk droeneuh mak. Yahudi nyang na di Israel, peue pane na jak keunoe jih? Nyang bloe HP ma i, nyang bloe HP ayah i, barô tamong SMP ka geubloe HP. Soe peuancô Yahudi teuh? Yahudi di Israel peue Yahudi di rumoh? Ci jaweueb. Hah? Nyang pat geujaweueb Yahudi rumoh geupeugah. Eke lagèe nyan. Nyoe mi, ci neujaweueb ngon até neuh ayah, ci neujaweueb ngon até peue Yahudi deh nyang peuancô aneuk geutanyoe. Ibloe HP keu aneuk tanyoe, ikheun lé Yahudi, nyoe mak neupeugah kaka dan KTP neukirém keunoe bak neujok HP keu aneuk droe sapo-sapo. Nah. Nah. Uman Teungku bèk nak peugah nyan Teungku. Aneuk lôn meunyoe hana HP Teungku, han item jak beuet, han item jak kuliah, han item ngon geulawa neupeuduek peue han item. Nyoe, dari manyak ubé noe neuyue jak beuet sabe kan óh watèe ka rayeuk hana payah neuyue jak beuet tadi. Bèk neupeuturi HP bak aneuk. Nyoe kon enoh hat, tajok HP main game laloi. Man pajan jiseumiké. Ka hék main HP ye, kali nyan ipajoh bu nyang tinggai ilai main HP lom. Nyan ipeugah FF. Putra FF, ha? Ha, kalau ubé noe ka jiteupeue FF, nok keusah hana jiteupeue lom. Ai nyan lôn tanyong bak ureueng droe. Bak ureueng droeneuh nyang mulia-mulia nyang gohlom na dosa ureueng droeneuh, walaupun kon geukheun lé ureueng nyoe hana manyak pèp, hana manyak krieb, tapi lisan ureueng droeneuh mantong suci, hana dosa lôn bacut pih. Lôn tanyong bak ureueng droeneuh. Maka, sifeuet bak Allah Taala nyang wajéb padub boh? 20. Nyoe kutanyong bak mak teuma. Ya, 20 langsung jaweueb. Bèk lé ka jaweueb lé salah ka. Kutanyong bak mak ai. Ai mak. Mak. Peurumoh Nabi padub droe? Oke, watèe jaweueb. Ai, peurumoh Nabi padub droe? Ha? Ai, idroe keu na pistol bèk ka jaweueb bak mak geutanyoe. Mak, padub boh peurumoh Nabi? Kakak, padub boh peurumoh Nabi? Nyan adik, nyang kakak uroe nyoe. Kakak padub boh peurumoh Nabi? Adik jaweueb. Buka nyoe lôn tanyong, mak, peurumoh Nabi padub boh, ya? Padub? Hana geutanyoe. Ka peurunoe that, ya? Peurunoe that. Padub boh? Padub nyang beutôi? 11 boh. Kan 11 boh. 11. 11 boh teungku. Mai tanyoe saboh dua, keu nyoe peue karu teuma. Tapi beuneuteupeu umi, Nabi nyan makhluk nyang seutia. Jadi han geumeukawen laén meunyoe apabila mantong na peurumoh nyan bék teuingat di lé ayah kan. Nabi 11 boh peurumoh keuh. Peue lôn hanjeuet geumeukawen laén? Kon nyan cerita jih, cukup brat cerita. Yang pertama sekali ingin ulôn sampaikan, peurumoh Nabi na memang 11, tapi geumeukawen watée hana nyan lé. Jadi bék salah surah, ai droeneuh nyoe sunat. Sunat. Sunat, aneuk gok meureu-reu aju sunat. Nyoe bék peugah sunat. Sunat meunyoe teuntram, meunyoe hana teuntram hareuem. Man sidroe keuh meuseucontoh dua boh peurumoh na teuntram. Ci jaweueb lé. Hai, na teuntram? Hana. Man teungku keuh hana payah lakée idin. Beutôi hana payah lakée idin. Geutanyoe uroe nyoe tameunikah ingin taciptakan keuluwarga sakinah mawaddah warah. Nyoe meunyoe hana geujaweueb, gomit kupoe. Ya, bah. Ka umi ulang lom. Nyoe ka toe ka mangat kah? Berarti geutanyoe tameukawen ingin mencapai keluarga sakinah mawaddah warah. Tapi meunyoe apabila geutanyoe uroe nyoe na peurumoh teuh lhée boh, saboh i Langsa Barat, saboh i Langsa Timu, saboh i Langsa Kota. Ka lhée boh. Tapi meunyoe apabila meusisa-sisa aneuk deungon sabab le peurumoh teuh han ék teujangkau, nyoe hareuem geupeugah. Tenang. Hareuem. Tapi meunyoe apabila teuntram keu na peurumoh geuh, yaitu peuet boh, aman, hana meudawa-dawa, nyan barô geukira sunat. Jadi bék salah-salah bacut-bacut ka neuba lé sunat, bacut-bacut ka neuba lé sunat. Ya, ban. Ho ka nyoe lé. Ho dakwah nyoe? Ha, ka. Rajulun, yang pertama, rajulun la yu'addibu ibnahu. Seorang ayah, seorang suami yang tidak memperdulikan akhlak dan adab kepada anaknya. Aneuk uroe nyoe, umi meutuwah, nyoe generasi amanah, innama amwalukum wa auladukum. Hanya saja anakmu, istrimu, pangkatmu, jabatanmu itu merupakan amanah titipan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Man meunyoe uroe nyoe amanah tasia-siakan. Cit bacut teuk sagai jih tamat SMP ka teubloh pikeran. Bacut teuk sagai tadidik aneuk SMA, SMA tapeugah aju. Nyan lewat SMA jih ka jeuet keu bateueng, meunyoe jeuet keu ureueng, alhamdulillah, meunyoe jeuet keu bateueng nyoe, nyoe keu masya Allah, ka tiga tu. Nyoe droe bèk neupiké keu aneuk ureueng laén, aneuk droe sendiri neupiké. Nyoe mantong-mantong binoe kan, mantong ék tadidik, mantong ék taarahkan, bèk lé neubloh HP, umi meutuwah. Bèk lé neubloh HP. Bèk neupeuleumah HP bak jih. Nyoe meunyoe ka neupeuleumah HP, ka hana galak, ladôm ah cakap na lam kawan nyoe nyang ka malèe jak. Ilôn mantong ku ka SMA, mantong jak beuet. Jak beuet. Ho ka jak, ka jak lampôh. Na nyang SMA hai tem lé jak beuet. Meuteuoh lôn ka rayeuk, ka itu'oh pakèk lip, ka itu'oh pakèk skincare, Medisure, ka itu'oh pakèk nyan. Meunyoe ka itu'oh pakèk nyan, ka iteupeue seumeuton. Coba neubayangkan teungku keuhidupan di nanggroe-nanggroe nyang jiteupeue bèk nanggroe gob, tapeugah nanggroe droe linggai Medan. Nyang peumakmu Aceh masa depan nyoe, nyang peuhanco Aceh masa depan pih nyoe. Maka amanah bak geutanyoe, aneuk tanyoe sagai tapiké, bèk tapiké keu aneuk gob. Man kiban cara teungku aneuk beusukses, aneuk beujeuet beuet. Nyan kiban cara. Nyang peurtama jih jak beuet inoe. Keuhidupan jih siuroe-uroe kayém inoe. Nyoe teumpat, nyoe teumpat beureukat. Óh watèe ka teumpat beureukat, teumpat beuet nyoe, nyoe na geuplèh rahmat inoe. Maka óh watèe neuplèh rahmat inoe, Nyoe kheueh payah neujaga ureuëng nyang peubeuet inoe. Aneuëk muda na beuet inoe, Pak Keuchik? Hana. Kiban? Aneuëk dayah, aneuëk muda jak beuet dayah mandum. Hana tinggai sidroe pih. Keuneuk jeuet ipo u langét gampông, hana tinggai sidroe. Aneuëk dara na jak beuet? Pat jak beuet? Inoe. Soe seumeubeuet, soe seumeubeuet, Umi? Umi, soe seumeubeuet? Umi. Masya Allah. Hai, ayah. Droe na galak neuh jeuet peurumoh droe jeuet peumimpin dayah? Ha? Galak? Galak peugah bak Umi ju. Hai, nyang watée balée na galak droe keu peurumpok pimpinan dayah? Galak. Droe keu nyang dara na galak keu meurumpok pimpinan dayah? Galak. Si nyan Teungku lam lumpoe deuh sabe. Galak Teungku. Hai meunoe tapeugah. Pakon tadamba-dambakan pimpinan dayah? Kana ladôm ureuëng. Ladôm hana lôn Teungku. Ada nama na Abang Fajrul. Dah ka jeuet. Laén nam talé. Hana pak geucok-geucok. Di rupa jih ada kredit. 3 buleuen teuka ék geutôk. Nyang ka hana lé ka payah jak ngon. Nah, nyang pertama sekali ingin lôn peugah, nyang pertama ureuëng nyang seumeubeuet. Soe ureuëng seumeubeuet, droe, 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 ataupun nyang inong, umi. Nyoe ureuëng nyang seumeubeuet nyoe neupike droe sama droe, neupike droe lagée droe. Nyoe bak mata Allah Taala geupeugah. Bak mata Allah Taala ureuëng nyan ureuëng nyang teuleubeh lam gampông nyoe. Soe mantong nyang seumeubeuet? Mai lôn teungku na kuseumeubeuet aneuëk, berarti ureuëng teuleubeh. Droeneuh hai neupeubeuet lé droeneuh, meuseu hai neupeubeuet nyang pertama neumeungajar malam ka hék dan sebagainya sehingga droeneuh cok neuba bak umi keunoe. Alhamdulillah, berarti ka geutanggong lé umi beserta kawan-kawannya umi. Ka geutanggong inoe. Nyoe nyang pertama neupeugah beuna rasa tanggong jaweueb. Nyan hana meucéh lôn peugah, meu umi geupeugah. Tanyoe rasa tanggong jaweueb. Tieb-tieb malam aneuëk geutanyoe geucungke, geucungke, geuboh akhlak nyang na nyang hana göt, geukrot mandum. Jahé-jahé hai nyak meutuwah nyang na bak jih geukrot mandum. Geupinah jahé, bangai geupinah. Nyoe ka hana jiteupeue la inong nyoe. Hai mak, nyoe hana jiteupeue la lom, tapi geupeubeuet, geupeubeuet nyang peurtama rukon iman padub boh. Nyan kalon bak soe jiteupeue, bak mai, bak ayah. Bak gurée jiteupeue. Mai pane na. Ayah, hana cerita. Meunah lé Maghrib, keu Honda, teuh, keu Honda, ka keudè kupi, kupi rukok. Nyoe mi, pajan geuwoe poh 2 malam. Nyan teuk geupeugah lé pane ka pike poh 12 malam lom. Tapi dia ka teukai kai ko. Hai lé ka poh 2, bukan teuk beungéh lé. Hana takzim keu lakoe, pane takzim poh 2 nyan. Nyan tugaih ureuëng agam, berarti haleue baju buok banyok di duku bieu nyoe. Ho lheueh geujok nyoe ka lheueh geuh. Nyang peurtama beuna neupeurhatikan, nyang peurtama adalah tanggong jaweueb droeneuh, hana meumada neuajoh keunoe mantong nyang ka habéh, hana. Peurhatian ureuëng droe pun na troh ijak u balée, dak kalon, dak jingok. Jingok ék dikôh mi. Kuen mai cukôp. Jingok ék dikôh. Hai neuletak nyoe. Ha, tanyoe di ijak bak kulah meunoe, kulah upu kai babeh meunoe lugu. Pakanan! Alah, lugu ipreuk ya tolong pun. Ai wa u rumoh ka buleuen mandua, ai pun teuh agam buleuen. Macam-macam kejadian na nyang ka kejadian icok pureh go. Umi! Icok pureh lôn. Nyoe kon. Nyoe kon. Umi na nyang bang uteng, ijak ngon bui bang uteng, bang uteng ka icok ngon. Ha, watée nyan tugoe tadi ka ipéh-péh gamba, tuh ipéh gamba lé. Talukah, oh, tuh lé ipéh. Ai nyan meutuwah ka kubah lé, ata nyan bèk ka meu'en inoe keu lé umi. Ikubah siat nyan meulikot jih meu'en lom. nonton sigoe seumalam. Na nonton seumalam. Óh lheueh nyan teuma ka geupeusingab ranoe, ranoe agak kreueh bacut, sabab beureulompok-lompok ibu kon. Geupeusingab ranoe, ka duek deh. Umi! Ai tarek luweue lom. Ya, pakai tarek luweue. Hai nyan ka tarek luweue gob, poh hék geubloe lé mak ai. Reuloh cut gob tu. Kai piôh rak deh ka laén lom macam cara cukup brat hét. Di ureuëng nyoe empat kadang cit. Oh, man. Ada pikir meunyoe kon na nyoe bom kawin geude. Aduh, pikir. Ada kawin-kawin, wan. Ayo leh. Jadi beuna perhatian droe. Perhatian kiban nyang neubi perhatian. Kon nyak kalon inoe tapi-tapi nak jinguk meunoe ka, kon nyan cit. Ya. Jadi, óh watée geutarek péng buleuen, padub Pak Keuchik rakan leupah nyoe? Ha? 15 ribée péng buleuen. Sibuleuen. Mak, sibuleuen péng buleuen berarti 15 ribée. Umi, yuk tanyong bak Umi nyang akurat lom. Padub Umi? 15 ribée. 15 ribée péng buleuen. Na nyang jok bak gurée, na nyang jok? Na nyang hana jok? Na. Kau ka lheueh ka jok dua ngon deh. Nyoe nyang hana jok dah peugah. Berarti 5 ribée péng buleuen nyan, putra dan 20. Paket HP jinoe nyang 1 GB padub? 13 ribée padub? 12 ribée. Paket HP padub itu? 1 GB. Siuroe. 1 GB siuroe. 2 GB padub? 2 GB padub rupiah? Siuroe teungoh. Astagfirullah. Kan berapa rupiah kan siuroe teungoh? Padub peubloe 2 GB? 3 uroe 12 ribée. 3 uroe 12 ribée. Nyoe sibuleuen 15 ribée. Minyeuk padub silitée Pertalite di Langsa? 10 ribée. Pertamax 12. Ijak pula aneuk ipakèk Honda droe, peue ipakèk tangieng? Ha? Kon nyan aneuk miet hana cerita lé, nyang SMA, nyang SMP, ijak pula ipakèk, peue ipakèk? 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 Pakèk Honda. Pakèk teungku, hana pakèk minyeuk teungku, pakèk listrik sama cit, cah duit péng cit. Berarti lam siuroe, droe, soe aneuk dara nyang jak sikula SMA, droe keu SMA? SMP? Ha? Nyoe kutunyok mandum malam nyoe, Allah. Hai, droe keu SMA, SMP? Nyang peue jak sikula? Nyang peue jak sikula? Honda. Padum geujok péng siuroe? 17. Berarti 10 keu minyeuk. 5 ribée keu minyeuk, 10. Oh, empu boh babah. Ha? Ha? Oh, intat. Intat pakai minyeuk cit. Nyang ba Honda droe na. Jadi, watée tiep beungoh sapeue taboh minyeuk keu Honda. Hana mungken taboh ié aqua nyan, hana dum. Jadi, siuroe tatarok je 10 ribée. Siuroe 10 ribée. Tapi, pakon? Keu sikula peunteng. Hana ikhlas dan hana tamong syeuruga. Banyak. Teutapi, ureuëng nyang peubuet nyang peurunoe seumbahyang, ureuëng nyang klok jahé, ureuëng nyang peubleuet sabe-sabe untuk akhirat, 15 ribée cukôp le. Lagée tareupah aneuk jok babah bui. Koprak lagée. Awak nyoe pah hai lagée. Nyoe kupeugah aju mak, bék kriet neuh 15 ribée nyan, ijok ju. Soe mantong nyang hana jok péng buleuen nyang ka geupeugah, ijih ipakèk lampu nyang ibayeue lé awak nyoe. Payah lakée idin lé. Meunyoe hana ilakée idin, nyan kheueh tanda hana beureukat iéleumé nyang irumpok lé aneuk. Payah neujok utang ngon dayah, utang ngon balée. Droeneuh nyang hana péng bayeue péng buleuen lom, Sama dengan droeneuh pakèk lampu gob tanpa idin, nyang lampu awak nyoe. Igob bayeue, droeneuh masak han bayeue. Maka meunyoe neupakèk, nyan kheueh tanda, meunyoe neupakèk, tanda droeneuh hana beureukat ileumèe bak aneuk. Man rot na iwoe Teungku. Kiban rot na iwoe tapakèk lampu gob, igob ibayeue tanyoe hana. Maka nyang gohlom neubayeue. Malam nyoe talakèe ju. Payah neujok péng ulèe umi hai. Kon mangat. Kadang-kadang meunoe cit. Teungku. Saboh, dua, lhèe, peuet, limong, nam. Ada disebut tujoh. Tujoh boh hai Teungku. Siuroe nyan habéh. 20 ribèe, 15 ribèe, hai, bèk keureung that. Ureueng nyoe cit watèe ijak na ipakèk minyeuk Honda cit. Keu itôh ié dalam. Jadi kadang-kadang lam sibuleuen geujok ureueng nyoe kadang-kadang hai nyang bang tuah ka bentuk sama ada bentuk. Padum geujok. Kadang na nyang hana geujok. Kadang cit keuneuk jok keu awak nyoe, kadang cit hana pat geucok. Pane na ilèe, cit sidroe keu umi. Maka jih neubantu nyoe kadang. Adak jih bèk paih 15 ribèe. Droe-droe nyang na peugawée inoe kadang-kadang cit, pokok ai, nyang ka lheueh meukawen, umi, kak, nyang ka lheueh meukawen kadang cit lakoe na geujak u laôt, geudeh jak mita, kadang-kadang kon neujok, kon na péng ureueng jak u laôt, neujok leubeh 20. Ataupun neujok 50, ataupun neujok 100, bèk paih-paih that, 15, 15 bah. Nyoe pak cik ya. Tapeubantu bacut, nyak seumangat, ureueng nyoe seumangat, di uma alhamdulillah. Dub geupeurhatikan, Kak Lela neujok leubeh. Alhamdulillah, ureueng nyoe. Keumangat aju tinggai Kak Lela, luar biasa Kak Lela. Nyoe watèe hana geujok mah cakap, ka watèe tuléh. Cit kak na sabe mantong. Bak bèk sampai teuh lagèe nyan, umi hai. Bèk kriet neutha. Neujok péng buleuen ayah meunan cit, neupeurhatikan, kadang cit neutanyong bak aneuk, kadang cit bèk neujok bak aneuk, neujok bak langsong bak gurèe bak ureueng nyoe pat. Nyoe neupeurhatikan nyoe péng buleuen. Ka ilèe. Ka ilèe. Nyoe péng buleuen bèk tuwoe, nyang laén jeuet tuwoe. Péng buleuen bèk tuwoe, ka nyang peurtama. Nyang keudua, ketika sidroe-droe ureueng ingin mendapatkan keberkahan daripada gurèe, nyang peurtama aneuk miet nyoe neutulông jaga jih watèe woe. Oh, watèe ka lheueh geupeubuet lé gurèe inoe, neuyue ulang i rumoh. Bèk droeneuh sibuk ngon HP. Tapeugah até, "Hai tem, pane tem keu droeneuh mé HP." Nah! Ci cok kitab. Hai mak, teungoh. Cok siat, 15 minèt. Teungoh, cok. Teungoh, jinoe. Kadang-kadang payah lagèe nyan. Ya, keu icok ju ikheun, ba, ta, ta, ci, ja, ni, ma, mi, pa, ba. Nyan lagèe nyan ikra lhèe ka? Na, ba, ta, na, ba, ti, na, ja, sa, na, ji, si. Ka jeuet nyoe, ka sambông lom. Jalasa, jalisi, balada, balidi. Na peurhatian droe. Watèe iwoe u rumoh neuyue ulang. Kah nyak putra kabuet nyoe, lôn mak kitab pelajaran ibadat, ha, ci ulang. Walaupun mak meukeudeupu dah. Ci ulang. Pelajaran yang pertama pada menyatakan bersuci. Panan, empat. Jikheun ju bagah aju. Mak hana geuteupeue bacut, biar mak buta huruf. Tapi tanyoe pun lagèe nyan, beuhitôk teupeu aju. Hana meutalèe. Thok teupeu aju. Ikheun lé aneuk. Air terbagi menjadi empat. Oh ya, ka boleh teupeu boh bari. Teupeu boh bari. Teupeu ni apa? Ipeugah aju, yang pertama air extra joss. Ha, beutôi. Lanjut. Yang kedua, air kuku Bima. Ha, beutôi. Hai mak, buta huruf. Bèk sampai meunan cit. Ka, nyang pokok jih beuna peurhatian droe. Aneuk nyoe meunyoe hana peurhatian mai, meurôh-rôh. Neupatéh bèk mak. Meunan cit ayah. Keubanyakan takalon ureueng-ureueng nyang hana ayah, nyang kadang-kadang hana sayang keu aneuk kon, geutinggai-kan peurumoh demi buah hati nyang laén. Ayah ka deuh ata laén, ka deuh dapu barô laén, man dapu laén, dapu nyoe pih brok maté. Buah geubeudôh. Kadang Kadang-kadang meunoe lôn peugah bak ureuëng droe. Hana saléng meudukung. Geutanyoe meu'ah cakap, ayah. Uroe malam tamita raseuki, hai mak nyoe. Ipat lam laôt meuhapét-hapét 3 minggu. Hai, na neuteupeue droeneuh. Na neuteupeue lakoe droeneuh ipat meuhapét-hapét lam laôt 3 minggu. Ipat ipoh lé bakat, geumeuratéb, geumeuratéb, geumeuratéb bak geumita nafakah. Ha, keu reutak nyoe, keu droeneuh. Droeneuh beuneupajoh bu. Droeneuh mak beujeuet beucanték neuh, nyang kakak-kakak beucanték beuna bajée, ipat lam laôt meuhapét-hapét ayah bak geumita péng. Tapi kadang-kadang geutanyoe watée geuwoe hana tabi rasa seumangat keu gobnyan. Punca ukeue jeuet lakoe han meurumpok raseuki, droeneuh meukeureuhok muka lagée muka buya. Kadang-kadang ayah meu'ah cakap lakoe droeneuh cukup brat hék bak geumita raseuki, ipat. Watée geupuwoe kadang-kadang kon mangat até geuh, mangat geutiek lam lampôh di geujok keu bui. Ayah hai. Nyoe toe, nyoe. Hai. Nyak, awak droe meunyoe teungeut jih ju. Beuh. Bék lé peugah haba, abang peugah haba. Nyan teupeue keuh. Ha, ka? Maka peureulée peurhatian ureuëng droe. Memang nyoe hana teupeue nyoe. Mé ngon ba keudroe. Ai lôn barô simalam, gohlom troh 2 jeuem pih. Man neubayangkan kiban keuadaan beuet. Ha, keu meunyoe tadong di panggong inan, na tapeugah haba sidroe teuh. Mangke inoe, paham je dua-dua. Ceh lé, ceh lé. Ka bèk lé. Ya. Soe nyang tem jak ukeue keunoe nyang beurani? Peugah. Lôn tanyong sifeuet wujud beserta dalilnya. Soe tem jak keunoe? Wujud artinya mustahil ngon bahasa Indonesia mantong. Soe jeuet? Soe tem jak, soe beurani? Soe nyang beurani? Daun merah. Teungku Lufi? Nak cok. Ya. Nyoe serius, oh. Soe nyang tueng péng? Soe nyang tueng péng? Mupéng hai di debu awak nyan keu lé. Maka keuretak nyoe. Soe tueng péng? Soe tueng péng? Ah, soe tueng péng jak ukeue? Bagah, bagah. Hai, ngon bloe paket ka jak laju. Soe jak? Soe tem jak? Rumoh Hero. Ha. Ha, tem jak? Ha? Oh, nggak bisa rasa. Nggak bisa. Hai, droe keu jeuet bahasa Aceh? Nggak bisa. Oh. Kalau nggak bisa, nggak apa-apa. Silahkan ke sini. Nanti kalau bisa jawab, Teungku kasih. Ayo, sini. Bisa. Tolong. Tolong. Nyang tidur. Ka, berarti hai tueng péng awak nyoe. Memang hana geucintai keu péng awak nyoe, hana mata péng. Sini, Dek. Sini. Insya Allah bisa. Namanya siapa? Salsabila Nadi. Hah? Salsabila Nadifa. Salsabila. Salsabila umurnya berapa? 10. Kelas berapa? 5. 5 apa? 5 B. SMP, SMA? SD. SD. Dah, ranking berapa? Ranking 3. Ranking 3 di tempat ngaji ranking berapa? Nggak tahu, kadang-kadang. Nggak tahu. Masa nggak tahu? Ai. Hana meurumpok? Kadang ada, kadang enggak. Yang adanya. Adanya berapa? 132. 132. Nyoe. Na ranking sa jih? Na ranking sa? Na. Si Salsabila udah hafal wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah. Udah bisa? Udah. Udah. Wujud artinya apa? Hah? Ada. Ada. Betul. Wujud artinya? Ada. Mustahil? Tiada. Tiada. Artinya, dalilnya? Allah. Allahul lazi. Bukan, sebenarnya bisa, cuman nggak kuat jantungnya. Ayo, siapkan mentalnya. Ayo, Allahul lazi. Khalaqas sama. Hah? Jangan lihat ke abang. Ayo. Khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Betul. Artinya, kalau bisa. Cepat. Allah. Allah adalah pencipta langit dan bumi serta isi keduanya. Betul. Oh, betul. Berarti udah bisa? Udah bisa? Lumayan. Bisa bahasa Aceh? Bisa? Nggak ngerti kali. Ya, dah. Ya. Ya. Berarti namanya Salsabila Hanafiah. Nadifah. Oh, Nadifah. Ya. Daun berapa? Nggak tahu. Daun, silahkan ngomong aja sama abang, nggak apa-apa. Ayolah. Ambil daun. Banyak nggak? Banyak. Ambil aja. Ah, Salsabila ambil hadiahnya dari Teungku. Sedekah. Ayo. Ambil aja, Dek. Ambil aja. Ambil aja. Malu. Ah. Nyoe sedekah. Ini sedekah loh. Ambil. Hai, bèk ya, ilôn tu sedekah lom lé umi. Cok ju. Cok ju. Cok ju. Oh, memang aneuk muda. Jih hai cok aneuk muda. Hai tamong. Bèk cok bro. Anak mertua. Gimana bahasa Indonesia? Hai? Masya Allah. Na meurumpok dia tu? Nggak tahu. Meulakèe meurumpok na péng tu. Salam dulu. Dua. Nyawa roh hang adem. Sebenarnya dia bisa loh, cuman nggak kuat hatinya, gemetar. Keu nyoe, Dek? Ya. Amak, meunoe lôn peugah bak droen, Mak. Bèk gara-gara péng kadang-kadang geutanyoe kon hana meurumpok didik aneuk. Ayah, bak gara-gara tamita péng hana meurumpok tadidik aneuk. Nyang khusos jih, nyang wajéb geutanyoe kalon aneuk beujeuet beuet. Masalah péng meu'ah cakap jeuet tamita. Droe Teungku mangat neupeugah. Kon mangat, memang beutôi-beutôi jeuet tamita. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraj wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunoe ka kalon hai nyak, bèk lé ka peugah haba, putra man dapat raya that. Tho mantong nyang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah neubri jalan keluar, neubri solusi kepada geutanyoe. Geutanyoe uroe malam, "Pak kucok, pak kucok, pak kucok," na neuseumayang. Hana, meunyoe hana cit ka jeulaih. Man Teungku, watèe taseumayang iteubiet péng lam musala, kon. Bèk bangai trok keunan. "Wa may yattaqillah," geupeugah kon, "wasta'inu bis sabri was salah." Neukheun lé Allah Taala, "Mohon pertolonganku," kata Allah, "dengan cara sabar dan." Bèk deungon sidroe pih. Nyoe lôn peugah, kadang-kadang geutanyoe bak tamita péng hana meurumpok jaga nyoe. Kadang-kadang bak péng 100 ribèe ka peulom masa nyoe hana meutanyoe bilék. Troh lé untuk seurangan fajar. Troh seurangan fajar sadek, artinya kaseb. Dua boh seurangan fajar ka. Kali nyoe dua boh seurangan fajar, na fajar 01, na fajar 02. Nyan ureueng droeneuh nyang cok-cok péng. Nyang payah peugah. Eunteuk bèk hanjeuet ibu aneuk nyoe. Peugah, hana payah peugah, kucok, tak peugah, kucok. Peugah jih lôn. Ureueng droeneuh nyang cok-cok péng caleg. 100 ribèe. Ija krông sikrek. Ija krông nyoe keu 60 ribèe, empai dalam. 60 ribèe sikrek, Wadimor. Neubloe keudroe, ibloe lé lakoe mantong. Óh lheueh nyan teuma péng 100 ribèe. 100 ribèe jeuet tamita keudroe teuh. Bèk tacok hari, tapiléh toh galak laju. Nyoe kon laju na péng 100 ribèe, tutoe dan mata neuh. Neukeubah keudeh péng nyan. Neupeugah ateueh aneuk lôn han jeuet-jeuet ibeuet bak umi keulanju. Bangai maté ureueng seumeubeuet. Pat seumeubeuet nyan, pane na ureueng gurèe-gurèe bangai. Kon gurèe bangai, aneuk boh timon gob pada dalam tu. Ata gob teucok. Maka jih beuna até han jeuet ibeuet. Nyoe lôn peugah lagèe na ju. Pakon aneuk geutanyoe han jeuet ibeuet, aneuk gob jeuet ibeuet. Ya Fai, Allahu allazi khalaqa, wujud artinya qidam, mustahil ada artinya tiada dalilnya. Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma, sira ijak jih baca. Pakon jeuet aneuk gob, pakon aneuk geutanyoe han jeuet di. Dan cit meunan cit ayah nyang puwoe raseuki. Pakon aneuk geutanyoe han jeuet, aneuk gob jeuet di gob. Aneuk gob meurumpok ranking sa gob. Aneuk gob iteungoh gob pidato, aneuk geutanyoe pakon bangai that. Ilôn carông, kumai carông, aneuk pakon hana carông. Rupa jih péng hana göt geupasoe dalam. Nyoe beuhati-hati that. Uma teungku beutôi teungku lagèe droen peugah. Boh chip han jeuet puwoe ban. Baju keudroe mantong. Sama cit. Nyoe han jeuet puwoe-puwoe nyoe ilôn. Alhamdulillah that jaga ilôn. Kok brat jaga péng. Han kujok peurumoh. Pajoh keudroe. Pajoh keudroe sama cit. Tapajoh putra tapajoh. Zeu tapajoh mi, bakso dari péng hareuem. Sama cit ka. Kok hana mungken jeuet keuneuk batèe dalam, itreun rakyat. Jeuet cit keu mani, nikam, sama cit jeuet. Tarimi jeuet tu. Tarimi talhok keucap baru bah. Maka jih kadang-kadang aneuk geutanyoe watèe takalon kon, nyan masa-masa awai aneuk phon, ataupun masa keudua nyan masa-masa lôn jeuet keu seperti seurangan fajar, maka jih watèe masa-masa lôn jeuet keu seurangan fajar awai, ka takalon aneuk watèe rayeuk teuma. Ci neukalon keudroe teuh. Neukalon aneuk watèe rayeuk kan, péng-péng hana göt neukalon, nyan masa lôn jeuet lahé jih 2008 masa seurangan fajar awai. Nyan meuri ju. Nyan adak jeuet umi kon. Adak jeuet bèk neutueng péng. Beuh. Na deungö? Na deungö? Ai, bèk ka thô dua kawan. Na ka deungö? Nan, oh, na ka, astagfirullah. Nan deungö umi? Nan deungö umi? Bèk neutueng péng seurangan, baik 01 maupun 02. Na nyang beungèh inoe. Kadang na caramah, kadang nyang jeuet keunoe. Nyoe bèk that meuabéh. Nyoe kadang-kadang geutanyoe kon tameuabéh, abéh, abéh san, kon tapeutheun kon laju mupake ngon keuluwarga, mupake ngon teutangga, bak tapeutheun 01, 02, rupa jih watèe lewat hana ipeuduli piléh geutanyoe. Kiban man cit teungku, neupiléh nyang mangat até droe, soe nyang mangat até nyan. Meunyoe soe Ôm Bus ipeugah nyoe, Ôm Bus, Mualem. Watèe neukalon dua, soe nyang jeuet-jeuet beuet, ataupun soe nyang göt, neupiléh bak até droe. Jeuet meunan? Jeuet meunan? Jeuet? Bèk nyang teurimong péng beuh. Ai, bèk nyang teurimong. Lôn teungku hana teungku. Péng nyan teungku hana kubloe makanan teungku. Kubloe lipstik. Ya, astagfirullahalazim, hana kapeugah goe. Hai, peugah. peugah awaknyan. Kah, pakon lôn peugah nyan? Nyang peurtama sekali neupeugah dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man jama'a malan haraman," soe mantong nyang peusapat hareuta hareuem. Man hareuem teungku seurangan fajar. Ibloe su tanyoe masak tanyoe ibloe su dilée. Man teungku ijok. Ha, beda. Bèk kheun teungku, Pak. Nyoe na seudeukah keu droen bacut. Seudeukah keu lôn. Nyoe. Hana sapeue pih, hana sapeue nyoe seudeukah. Alhamdulillah. Tapi watée seurangan fajar ka tateupeue cit nomor sipulan hana gét, nomor pulen hana gét. Nyang ka? Tacok nyoe bèk tuwoe. Bèk tuwoe. Neutamong lam kotak bèk tuwoe. Meunyoe tuwoe nyoe hareuem pajoh. Wah, banyak bèk cok. Hah? Lé bukan lé beri mana? Pakai ureueng nyoe antara telepon ni ke. Oh, yang kena, yang dengar. Oh, dengar sebelah baru. Oh, sebelah tapi. Oh, dua. Si maga mana? Si ba. Ya, ka lheueh. "Man jama'a malan haraman," soe mantong nyang peusapat hareuta haram, "summa tasaddaqa," lalu bahagian hareuta haram tersebut dia jok keu peuranok, ijok keu peurumoh, ibagi keu tetangga dan sebagainya, na péng ijok lé célék meuseumah jakab. Seurangan fajar, "lam yakun lahu ajruh," tidak ada pahala baginya, "wa kana lahu isruh," yang ada hanya berupa sigoe tajok péng nyan, sigoe geucatat maksiet lé Allah Taala. Uroe nyoe taneuk piléh peumimpin keupeue lé ngon péng. Hana guna meu'ah cakap, meu'ah cakap lôn peugah, hana guna tacok péng 100 ribèe nyan hanya sesaat. Tapi geutanyoe akan meusangkot ngon Allah Taala sampai uroe kiamat. Aci neubayangkan meu'ah cakap lôn peugah. Beususah that-that keudeh, beuhana péng that-that keudeh, bèk roh neucok ata nyan. Bah icok keu gob keudeh. Tanyoe nyang na beuet. Na beuet ibu-ibu inoe Pak Keuchik, oh ka Pak Keuchik, oh Pak Keuchik aku. Ha? Oh Pak Keuchik, ka nyoe Pak Keuchik phon lakèe woe, ka na lé deungoe. Ka, oh toh iya Pak Keuchik. Beuhana péng bèk roh neucok ata nyan, neucok nyang gét-gét nyang geujok lakoe mantong lakoe pih sama cit Pak Keuchik. Dan lakoe pih meunan neupuwoe nyang gét-gét. Pakon? Nyoe beujeuet keu generasi pendidik. Ukeue jih beubantu gob lom untuk sebarkan agama, neujak jok beuet, neujak jok sikula. Beuna beuet, beuna sikula. Ukeue jih beujeuet keu doktor. Kon doktor nyang peuubat gob, S3. Na hawa neuh mi? Na hawa neuh? Ayah na hawa neuh aneuk jeuet keu doktor? Hawa. Aleuh doktor pimpinan dayah lom. Beuna sikula ilôn, na sikula cit. Lôn na sikula cit, lôn teungoh lôn jak S2. Beuna sikula awak nyoe. Nyang meulakèe nyoe kon beujeuet keu ureueng mandum bèk jeuet keu nyan. Beuh, amin. Amin. Ya Allah, neubi ya Allah lôn beujeuet aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, supaya kamoe tem meudoa ayah dan bunda. Beuh, ka ingat nyak meutuwah beuh, jasa mak keuh, Evan, nyang tiep uroe geurah bajèe gata-gata mandum, nyang tiep uroe geujok jajan ayah keudroe mandum, tiep uroe geuseugoe ôk, bèk lé ka peugah haba. Ha, tiep uroe geuseugoe ôk, mak. Duek seugôt ôk aneuk mak watèe beurangkat sikula, mak cukôp jai pahala droeneuh. Neuseugoe ôk aneuk, neuboh minyeuk ôk, neupeugah nyan, neupeugah lé Allah Taala, neupeugah yaitu lé ulama dalam kitab Majlis Susaniyah. Bèk hana salah lôn. Nyan pahala daripada seugôt ôk aneuk nyoe bisa rhot desya droeneuh. Maka jih 'oh watèe neuseugot ôk neubaca bismillah beuh. Neubaca doa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Neubaca cukôp jai pahala, ngat duroh desya droe. Oh lheueh nyan teuma droe-droe neuh nyang kadang-kadang ayah, mak nyang mungken han ék neupike aneuk. Kon nyoe meunan. Han ék neupike di ateueh keulakuan aneuk dan sebagainya, neulapor kadang-kadang bak soe jeuet neulapor, baik bak umi, bak nyoe umi neupeugah sidroe umi. Kadang tanyoe hana respon tanyoe. Nyoe jangankan mak cakap tapeugah, jangankan di balée inoe, di rumoh kreueh ureuëng punyueng geupike mak lé ayah. Maka kadang-kadang troh keunoe mubah, aci neutéh beuna niet. Droeneuh uroe nyoe nyang memang hana galak neuh keu agama, maka iturot bak aneuk. Meulakée tu. Ya Allah, neubi aneuk nyang saleh saboh, ya Allah, keu lôn. Nyang item meudoa keu lôn beujeuet dan beumalem, ya Allah. Tatanyong, "Mi, na neujak beuet droen?" "Hana." "Kak, na neujak beuet?" "Hana." Ya, na neujak beuet. Alhamdulillah. Tanyoe peureulée aneuk beumalem, tanyoe peureulée aneuk beujeuet beuet, tanyoe beulang beuet, paleng tidak 3 minggu sigoe. Pakon? Mak geuyue-geuyue gob sabe-sabe, alah meuhana carông aneuk ka. Yue-yue teumpang keu nyang di aneuk mata boh uroe. Yue-yue gob beuet sabe-sabe, droe meugeujak beuet dan. Maka jih óh beugalak aneuk ibeuet droe beuna, meunan cit ayah. Ka beulakée beumalem, nyoe beumalem mukrem aneuk nyang saleh saboh keu lôn, ya Allah, nyang akan dipeudong agama, beujeuet dakwah dan sebagainya, beusampaikan agama. Droe teuh na jak beuet. Hana, nyang hana bèk cerita. Maka geupeugöt pengajian lé teungku-teungku di gampông inoe 3 minggu sigoe neujak. Neujak saweue teungku. Neujak saweue gurée. Neusalam. Bila peureulée meunyoe gurée nyan gurée agam bèk neusalam, ataupun neulapék dan sebagainya. Buroh lam ureuëng seumeubeuet. Jeuet meunan. Na beuet inoe Pak Geuchik, ureuëng inong? Na, alhamdulillah, na meulakée beuteunteram, tapi beuna geujak beuet inoe beuh. Nyang keunyan droeneuh mi teuk nyang peuseulamat droeneuh. Kadang-kadang gurée pulan hana tamong syeuruga, tamong syeuruga gurée pulen na pat peugah haba. Geutanyoe kon tapiléh-piléh uroe nyoe gurée. Ban beurokon, óh watée masa-masa gurée teuh teungoh tasawuf, hana geutamong lam politik nyang gurée lôn. Hah? Óh watée gurée teuh masa-masa göt, meuseu memang cakap hana geutamong lam politik nyan gurée lôn. Teutapi geutanyoe uroe nyoe keutika gurée ka geumeupolitik, gurée ka geutamong lam partai, nyan kon gurée lôn lé. Gurée partai. Hanjeuet meunan. Siapapun dia, siapapun nyang pernah tacok iéleumé bak gobnyan, nyang pernah taklok iéleumé dan akhlak bak gobnyan, bila mana uroe nyoe geutanyoe ka teupisah daripada ureuëng nyan, artinya geutanyoe ka tarumoh tungga, ka rumoh tangga laén dan sebagainya, teutap nyan gurée. Hana mantan. Mantan istri na, tapi mantan gurée hana. Apapun yang terjadi. Geutanyoe kadang-kadang lagée nyan, nyang kon gurée lôn lé, gurée laén. Hana mantan jih tugu gurée. Óh lheueh nyan teuma nyoe neuhargai. Teumpat nyoe bila peureulée neubantu. Droe-droe nyang na keukuatan, droe-droe nyang na biaya ureuëng syiek, nyoe neutulông bantu, ada jeuet ukeue kan, beuna pageue, bèk hana pageue, nyan aneuk miet silat-silat bacut ka u rumoh iwoe. Nyoe hana na batah rumoh, hana na batah dayah. Hana na batah dayah. Nyang support, nyang ata dayah, nyang ata dayah balée bukon. Ha, kon nyoe ukeue dan meulakée bak Allah Taala nyan, nyan dah bukon, kita yue minyak ureuëng nyan. Beuh, amin. Hai gobnyan maksud jih kon tabloe rumoh gobnyan, gobnyan geuduek laén. Kon tayue minyak gobnyan. Tapeurayeuk dayah. Tameulakée peurayeuk dayah. Gobnyan meunan. Ya, empat. Kakeuh umi dan teungku-teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, baru saboh pi. Kiban talanjut leubeh lé, bukan lanjut. Ya, yang pertama rajulun la yu'addibu ibna, yang kedua rajulun la yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureuëng nyang hana galak keu iéleumé. Watée geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik, "Pengumuman! Kaum muslimin, ayah dan mak sekalian, nyang bahwa saji geutanyoe lagée biasa malam nyoe malam Jumat ataupun malam Sabtu, Geutanyoe na pengajian di meulasah, alhamdulillah, gurée ka na i teumpat. Tu'on ureuëng taeu bak keudée ka peunoh. Tajak bak keudée peunoh ureuëng, cuma meulasah hana. Seungab mandum, tapi watée pengumuman lé Pak Geuchik, poh 8, poh 8 beungoh. Pengumuman! Singoh uroe Minggu, geutanyoe sama-sama tameurapat u meulasah. Na bagi bansos, poh teungoh 7 ka meusapat ureuëng ju meulasah. Nyoe Pak Geuchik. Ya, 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 ya. Ya, ban tapi watée pengumuman beuet hana geujak, nyan keuh geuhôi lé Pak Geuchik nyan geuhôi keubaikan. Untuk Pak Geuchik na peue? Bah. Nyoe Pak Geuchik na geubeue lôn kalon cara peugah haba. Nyoe memang lagée alumni pesantren kan nyoe. Nyoe beutôi lôn peugah. La yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureuëng nyang hana galak keu iéleumé, teuh bukti hana galak, watée majlis taklim geupeugét hana tajak, nyan tanda hana galak keu iéleumé. Na galak nyoe? Hana, berarti droeneuh tamong lam kategori la yuhibbul ilma. Tidak cinta kepada ilmu dan juga tidak cinta wa ahliha, kepada ahlinya ilmu. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, nyang peuhanco ulama na u Amerika jak keunoe jak peuhanco ulama tanyoe? Hai dek, nyang kheun keu ulama, nyang peuhanco ulama, nyang teunak ulama, na u Amerika di meunan? Awak Cina na teunak ulama tanyoe? Ipai teunak awak Cina. Piang, wang cik, cik, tai, cik, bu, tai, cik. Itu meunan lagée nyan. Hana. Nyang teunak ulama ureuëng A. Nyang kheun keu ulama ureuëng A. Nyang teunak ulama ureuëng A. Ureuëng Aceh. Tapi hali teunak hana i nanggroe, di luwa nanggroe. Aja ka abu-abu tu. Pangkat retak-retak droe tu meunan, maka peureté abu tu, bah. Nah, masa Nabi keudeh na abu cit. Masa Nabi peue abu? Hai, masa Nabi nyang teunak Nabi, nyang caci maki, nyang kheun keu Nabi, nyang plek ék unta keu Nabi, peue abu na ni? Ha, peue abu? Peue abu? Astagfirullahalazim. Peue abu? Abu Lahab. Abu Lahab. Abu Lahab nyang teunak Nabi. Abu Lahab nyang caci maki Nabi. Tapi uroe nyoe di Aceh ka na cucoe Abu Lahab, soe nan? Oh, bèk, bèk, bèk. Ayo teunak droe-droe benda. Dah. Teungku, nyan ka ulama, Teungku. Kon ulama nyan. Ilôn, tiep uroe kuteunak hana brôk babah ku. Takot meunyoe kuteunak ulama ka ruhieng babah ku meunoe. Nyoe hana brôk, hana ruhieng. Hai mi, lôn tanyong bak droen mi. Tateunak ulama beuruhieng babah teuh. Abu Lahab watée geuteunak Nabi. Ka nyoe, Abu Lahab watée geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Peue nyan kon Nabi? Peue nyan kon Nabi? Nyan amphon, memang ka garu tanyoe, bah. Dalam gampông bilang ya. Ai lôn tanyong bak aneuk muda inan, nyoe aneuk muda inan, nyang piep-piep rukok. Abu Lahab watée geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Na. Aneuk dara cumbalai ladies. Wa Abu Lahab watée geuteunak Nabi na ruhieng babah keuh? Na. Jaweueb dong, Dek. Na. Hana. Hana. Man kon Nabi. Nabi Muhammad watée teunak lé Abu Lahab hana brôk babah kon Nabi. Nabi cit. Nyang penting na keudroe. La yuhibbul ilma wa ahliha. Sidroe ureuëng nyang hana galak keu iéleumé, wa ahliha, dan ahli iéleumé. Beupaléh-paléh that droeneuh. Beupaléh-paléh that droeneuh bék droeneuh teunak ulama. Ulama nyan adalah ureuëng nyang na iéleumé lam badan. Ulama nyan ureuëng nyang na peungeutahuan teuntang iéleumé syariat nyang na lam badan dan kuasai iéleumé teuseubut, nyan geupeunan ulama, kon jeuet geupo. Bèk salah eunteuk umat nyan keu berarti nyan ka. Tika kon ulama, berarti hana Ruhi Abah tu. Bèk salah paham. Nyan nyang Ruhi Abah takheun nyan aulia Allah nyan. Aulia Allah nyan hana meusti geujok keupada ureueng nyang malem. Kadang cit lam kawan nyoe, nyoe na aulia Allah Taala. Kon nyoe? Pakon neupeugah lagèe nyan Teungku? Tersebut di dalam kitab Nasaihul Ibad. Kai mie, kami aduman ke? Hah? Kacau that meunatang baleh nyan. Ka. Tersebut di dalam kitab, bèk cut teuk hai mi hai, hai mi. Bacut teuk ilôn keu droeneuh, kareuna inoe meutumpôk para umi-umi keu droeneuh apa? Alèh nyan keu lôn bacut, keu ureueng nyoe bacut. Di dalam kitab Nasaihul Ibad karangan daripada Syekh Nawawi Al-Bantani, di dalam kitab tersebut neujelaskan berkenaan tentang, yaitu enam perkara, neusom enam perkara yang lain. Innallaha katama sittatan ala bisittatin. Na deuh keunan kan? Sesungguhnya Allah Taala neusom nam boh perkara di ateueh nam boh perkara yang lain. Yang pertama, katama ridha bi taatin, wa khatama ghadab fi maksiatin, wa khatama lailatal qadri fi syahri min Ramadan, wa khatama min auliya illah bainan nas. Allah Taala neusom aulia bainan nas, di antara geutanyoe manusia. Ya, nyang tapeugah nyoe aulia Allah. Aulia Allah nyoe hana tatusoe-soe. Bahkan neupeugah di dalam kitab nyang laén, bila mana meukumpôi 40 droe ureueng nyang Islam, ureueng nyang mukmin, maka salah sidroe jih teujadi aulia. Nyoe lam kawan nyoe, nyoe na aulia. Kon na, na la aulia inoe. Pak aulia, sini jaroe aulia. Aulia Samudra. Pak aulia. Sini jaroe. Aulia. Sini aulia inoe. Tapi kon aulia na. Aulia Allah Taala, kekasih Allah Taala. Maka kadang-kadang ketika takheun keu gobnyan meuri, ya kadang-kadang kureueng raseuki. Tapeugah keu gobnyan ka kureueng raseuki, rupa jih ureueng nyang teuleubeh, maka jih aulia nyoe kon ureueng malem. Bèk salah teumike teuh. Ureueng nyang geubi keuramat lé Allah Taala kon ureueng malem, tapi kekasih Allah Taala, geujok keupada soe nyang Allah keuheundaki. Ya, jadi bèk salah-salah, umai lôn, lôn teunak ulama, na Ruhi Abah ku, berarti nyan kon ulama, bèk salah. Takheun keu ulama penyebab yang pertama, keluar daripada bumi Allah Taala, yaitu minal iman, tanpa iman. Bi khairil iman, neupeugah lé Allah Taala. Teubiet daripada bumoe nyoe han seulamat iman. Pakon Teungku meutuwah ulama nyoe neubri deurajat lé Allah Taala? Karena dalam tuboh gobnyan, dalam jasad gobnyan, rohaniah gobnyan, nyoe na cahaya Allah Taala. Al-ilmu nurullah. Ilmu itu merupakan cahaya minallahi, daripada Allah Taala. Maka ureueng neupeuleubeh. Jadi bèk roh neukheun ka beungèh that-that, neukheun keu tembok nyoe. Nyoe lôn peugah. Nyang keudua, penyebab keu aneuk-aneuk. Pakon aneuk geutanyoe jahé? Pakon aneuk tanyoe han jeuet ibeuet? Pakon aneuk geutanyoe han beureukat ileumèe? Karena tateunak ulama. Ya, bang, ah. Ka laloi lom. Laku beda jua sapu. Laloi. Nyang keulhèe bèk panyang lé, nyang keulhèe rajulun kana fi qalbihi hasad. Sidroe ureueng nyang di dalam até jih mempunyai rasa dengki, rasa iri, khianat dan sebagainya, la yadkhulul jannah. Han tamong syeuruga. Na tanyoe leubeh. Pakon han geubi peugah meunan lé Rasulullah? Pakon bak geutanyoe han geubi rasa nyang peurtama tudoh keu gob nyang kon-kon, dan brok keu gob nyang kon-kon? Nyoe biasa jih keubanyakan dari ureueng inong. Bak saboh uroe geujak bak khauri geukalon istri Pak Geuchik teungoh ipakèk kleueng raya. Nyoe teungoh diyup pané jeulaih Geuchik dewek nyoe cit péng desa icok ibloe kleueng peurumoh. Kai lé bu. Geukalon tan, geu-eu tan, ka geuteudoh keu Pak Geuchik, geubloe kleueng peurumoh. Padahai Pak Geuchik na useuha droe geuh. Kadang Kadang Pak Keuchik geupeubloe tanoh di gampông idéh. Ya kah? Ban tasaboh uroe takalon istri pimpinan dayah ka gleueng raya ka beungéh. Ka tatudôh nyang kon-kon. Kadang gobnyan kaya ayah. Ada teuh geuwoe keunoe kadang cit meugeuripèk-ripèk, meulempèk-lempèk ngon Honda Supra itu biasa kah. Kadang cit gampông kaya ayah geuh. Geutanyoe ka tatudôh nyang kon, nyoe nyang han geubri lé Rasulullah. Pakon han seulamat iman? Geupeugah, "Rajulun la yu'addibu ibnahu rajulun kana fi qalbi hasad," dan dengki. Bila mana dalam tuboh geutanyoe na sifeuet iri dengki, nyoe han seulamat keutika tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan umi-umi tersebut, umi sekalian, dan juga bapak-bapak, ayah-ayah ulôn tuan, dan kakak-kakak, sigohlom geutanyoe tabeudôh, tabeuet punggong, mari sama-sama geutanyoe tabeuet jaroe untuk tameulakée bak Allah Taala. Peue mantong nyang geutanyoe laksanakan bak malam nyang berbahagia raya nyoe, nyoe beujeuet keu sibagoe peunolong geutanyoe di yaumil akhirat. Artinya, nyang ka neukhauri keunoe, nyang ka neuba khauri keunoe, nyang ka neuseudeukah péng keunoe, nyang ka neubantu neupeudong tenda, neupeugét panggong, neuhias balée, nyoe beugeuteuitong lé Allah Taala. "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Apabila geutanyoe melakukan kebaikan walaupun sekecil zarrah, neupeugah lé Allah, nyoe akan Allah Taala balah bak uroe kiamat ataupun lam kubu akan neubalah lé Allah Taala. Maka apapun yang terjadi, neujaga mantong bék roh neupeubuet keuburukan di ateueh ureuëng laén. Karena tameuudeb geutanyoe nyang peurtama hablum minallah dan juga nyang keudua hablum minannas. Meunyoe hubungan geutanyoe ngon Allah Taala mudah talakée, tapi hubungan geutanyoe deungon manusia nyoe sulet bak tameulakée, maka jih bék neumupake-pake saboh gampông, neubeujeuet keu syedara. Óh watée khanuri neupeukawen aneuëk beugeujak, bék sampai cebre laju hana jak-jak. Nyoe na nyang lagée nyoe. Bak pike kadang-kadang masalah politik. Teungoh meurajalela politik ka hana jak mupake-pake sampai-sampai tuha ikheun lom. Nyoe ka kalon kah tujoh boh keuturonan kudam keuh. Bak kheun lé nyan tujoh boh keuturonan idam. Saboh keuturonan mantong ka hé ngon Allah Taala. Sangkeun lam kubu teukiban lé bak soe talakée meu'ah. Maka bék roh neucok ata gob, bék roh neukheun keu gob beugleh até. Nyoe nyang peunteng. Karena lam syeuruga hana meutuléh masôk syeuruga khusus pimpinan pondok pesantren beserta santri-santri. Hana. Hana meutuléh masôk syeuruga adalah khusus orang yang bersurban dan juga orang-orang yang pakai baju gamis seperti lôn. Hana. Tapi nyang tamong syeuruga adalah geutuléh ubit raya intan bak pintoe syeuruga, biqalbin salim, até-até nyang bersih daripada keudengki, adu domba dan sebagainya, biqalbin salim, hati yang sejahtera. Aci diteumike umi bak malam nyoe keu soe nan kheun. Peue na masalah geutanyoe, ci lakée meu'ah. Meunyoe apabila geutanyoe uroe nyoe na ikheun lé geutanyoe meu'ah cakap, gob na ikheun, hai nyak bék ka karu ilée. Bacut teuk sagai, 10 minét teuk sagai, nyang tabagi hadiah, tenang mantong. Hai. Hai. Po nyoe. Po nyoe. Hai lé. Aci neubayangkan umi bak malam nyoe, gob na ikheun keu geutanyoe kah? Kiban cara droeneuh bak malam nyoe beuneupeumeu'ah, ya Allah. Malam nyoe, ya Allah, bila mana na dosa ureuëng laén bak lôn, ya Allah, ka lôn peumeu'ah, ya Allah. Tinggai dosa teuk, dosa lôn, ya Allah, bak ureuëng laén, peue ka ipeumeu'ah, ya Allah, meunyoe gohlom nyang lakée meu'ah lé. Cukup raya pahala neubri lé Allah Taala. Salah saboh yaitu geutanyoe mudah memaafkan, Allah akan melahirkan ketenangan di dalam udeb geutanyoe. Maka geupeugah, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Maka soe mantong nyang Allah kehendaki di dalam kehidupannya, yashrah, Allah membukakan hatinya lil Islam untuk teurimong kebaikan. Geupeulahé kebaikan. Maka meuseu na ureuëng akan baik keu droe bék yo. Droe Pak Keuchik, keunong mantong Pak Keuchik. Kadang cit dosa-dosa. Adapun ibu PPKK, ibu posyandu, kan? Ibu posyandu pane na gaji lé. Bék neukheun-kheun. Ibu posyandu, ibu PKK, kadang cit ureuëng nyan kan, ci miyueb sagai. Taroh takheun, peulom takheun keu ureuëng-ureuëng nyang seumeubeuet, kan bék roh neukheun keu gob, kadang jeuet. Nyoe useuha kan. Sabab ureuëng inong bak singét abah nyan, nyan cukôp rayeuk makna. Nyan ka kiban tapeugah meunyoe ka singét abah nyan. Kiban tapeugah nyan luwah that beurita. Bak singét abah, ha. Tapi bék roh geutanyoe meunan. Pakon? Nyan neupeusapat peureté-peureté ngon Abu Lahab dum bak uroe kiamat. Rahmat. Peureté-peureté inong-inong Abu Lahab, apa? Nyan saboh peureté, ya. Peureté kawan-kawan Abu Lahab. Nyoe geupeusapat pakon Abu Lahab peugah keu Nabi nyang kon-kon. Bék kapatéh Muhammad nyan cit beureutoh nyoe keu baroesa nyan cit si pané na hidup keudroe nyan. Ikheun keu Nabi barang kapeue ikheun. Meunan cit geutanyoe, bék roh tapeugah keu gob nyang kon-kon, tajaga mantong lidah geutanyoe nyoe, bék roh tapeugah keu gob. Jeuet meunan. Hai, kakak. Adik, jaga abah nyoe bék roh peugah keu gob. Hana pat talakée meu'ah. Meunyoe ipeumeu'ah, alhamdulillah. Meunyoe hana ipeumeu'ah, meusangkot lam kubu. Bak soe talakée meu'ah, tameudoa tu, "Ya Allah, beudupeuamphon desya lôn, ya Allah." Geukheun lé malaikat, "Hai bangai, ka lakée meu'ah ilée. Walakée amphon desya." Han geupeumeu'ah, meunyoe hana meu'ah, maka jih bék mudah-mudah that kheun keu gob. Nyoe jaga, peulom takheun, takheun keu ureuëng nyang geupeuleubeh lé Allah Taala. Contoh ureuëng malém. Maka jinoe gohlom sigohlom tabeudôh, marilah sama-sama geutanyoe tameudoa bak Allah Taala, mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe beuneubi keberkahan dunia wal akhirah dan menjadi pertolongan geutanyoe, walaupun ka lheueh taseudeukah saboh karton ié aqua, nyan lah nyang na keumampuan bak geutanyoe, walaupun teunaga kan, bak uroe kiamat akan neuhitong lé Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Jinoe sama-sama tameudoa bak Allah Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya até nyang teuseumbunyi. Ampun, ya Rabbi, segala desya. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumeu'ah kamoe, ya Allah. Dari manyak kamoe dari phon balek, ya Allah, hana meuseumayang sampoe inoe hat, ya Allah, hana kamoe seumayang, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bila mana uroe nyoe kamoe meulabô deungon desya, neubri hidayah keu kamoe, ya Allah. Kadang-kadang, ya Allah, han roh kamoe seumayang kon kareuna buroe, ya Allah, tapi kadang-kadang hana panggilan Droeneuh lom, ya Allah. Maka bak malam nyoe, ya Allah, kadang-kadang lôn hadir keunoe, ya Allah, tanpa paksaan ureuëng laén, beuneubri hidayah keu lôn tuan, ya Allah, dan keu kamoe bandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya kamoe dan juga desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. Baik desya lahé, desya batén, desya até, desya jaroe, ya Allah, nyoe neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, ya Allah. nyang ka seunantiasa geurawat kamoe, geuhira kamoe, geujaga kamoe dari manyak sampoe inoe hat raya, ka kamoe hana kamoe balah lom jasa ureuëng nyan. Kadang-kadang sampoe inoe hat mantong kamoe peusakét até droeneuh nyan. Ya Allah, mak kamoe, ayah kamoe ka krot kulét geuh, ya Allah, awai göt kulét. Tapi jinoe, ya Allah, mak kamoe, ureuëng chik kamoe ka krot kulét geuh, ya Allah, hana kamoe bahagia lom, ya Allah. Ya Allah, neubi keu raseuki keupada kamoe, kamoe neubeurangkatkan ureuëng chik keu tanah suci, umroh, nak peubuet rukon daripada peurintah Droeneuh, ya Allah. Mungken, ya Allah, bak malam nyang sangat mustajabah doa nyoe, ya Allah, bak malam memperingatkan Maulid Nabi, ya Allah, deungon tujuan dan maksud kamoe mendapatkan ridha Droeneuh, ya Allah. Neubi keu, ya Allah, raseuki keu lakoe kamoe, ya Allah, dan juga keu kamoe, ya Allah, untuk kamoe beurangkatkan ureuëng chik keu tanoh suci, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bila mana ureuëng chik kamoe uroe nyoe ka neutinggai donya, teungoh neuazeueb lam kubu, ya Allah, gara-gara kamoe hana peurintah Droeneuh, ya Allah. Gara-gara kamoe hana jak beuet, ya Allah. Gara-gara kamoe sôk luweue geutat, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng chik lôn, ya Allah. Mungken bak malam nyoe, ya Allah, hana pat lôn lakée tulông bak Droeneuh, ya Allah. Mungken malam nyoe kamoe lakée, kadang cit malam nyoe lôn peureunah lôn deungoe beuet, ya Allah. Neupeugah até lôn, ya Allah, até kamoe nyoe mandum, ya Allah, untuk seunantiasa galak keupada keubaikan Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon desya. Dan bila mana malam nyoe ureuëng chik kamoe teungoh neuazeueb lé Droeneuh, ya Allah, neutulông pinah deungon keubaikan nyang kamoe lakukan bak malam nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon desya gurée kamoe, ya Allah, nyang seunantiasa geukeureuja he. Kadang-kadang gobnyan hana péng bak saboh malam, kadang-kadang geukeubeuet kamoe, ya Allah, meuteumeung cit, ya Allah, geukalon geubloh jahé abang na bak kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi keu pintoe rahmat dan karunia Droeneuh, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, bak uroe kiamat kamoe, ya Allah, beuneupeusapat sajan barisan Nabi, ya Allah. Beujeuet keu ureuëng nyang seunantiasa mendapatkan rahmat dan kasih sayang Droeneuh, ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا يا الله وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Nyoe kan tameulaweuet bacut teuk. Dan awai that. Oh, siblah dah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah. Cukup sekian umi-umi sekalian dan juga ayah lôn tuan, pat mantong nyang na kata-kata nyang kureueng sopan, kureueng lagak dan kureueng berkenaan bak até watée neudeungoe neupeunyum-peunyum, cukup sakét até, teungku bak malam nyoe rhot geukheun keu lôn dan sebagainya. Kadang-kadang na teupeh dari aneuk muda dan juga aneuk dara. Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that bak ureuëng droen, tujuan maksud kon sama-sama lôn kon maksud bak neukheun keu ureuëng droen, tetapi menyayangi ureuëng droen. Ngerti? Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that, beuh. Kadang-kadang lôn leupah lôn woe, kadang han troh lé u rumoh. Kadang-kadang meubiôh barô dan sebagainya. Kadang cit neucabot lé nyawöng lé Allah Taala, kadang cit hana teupeu. Nyoe lôn lakée meuáh bari that-that ureuëng droen. Pat mantong na kesilapan dan kejanggalan dalam perkataan, lôn ucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wahdina ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.